Ikibazo ni uko utasinziriye bitse imitima unkangura. Hano nta kibazo ufite. Nayumvaga nkagira ngo ibi ni ibitotsi. Kubeshya ariko imvura itumye dusinzira. Kandi abantu basinzira cyane. Cyari ndaje mu kanya. Uje tukajyana.
sheri mwarose iki se akabeba karimo karaja akabeba karimo karangurura gatera umugeni katumbagira none akagenda mu cyumba cy'uyu akijyuma noneho ikibibi kimwe kigasunika anguruna agakari kakagenda mu bitaro nongere nakaje akakumawukore kaza n'abana n'ubakaza ikibeba n'imbwa nakabutinya nakagenda inyuma y'uko kakamuvuga mujye mubwikunda kurote mbikunda kurote narose wabaye wa mbere yes uwa mbere ko n'ubundi kirege gituza wa mbere narose urimo kumbwira mama kubera ko utadaheruka kurya amafi ukunda amafi iminsi ibiri utadaheruka ukunda amafi uyu munsi uzadutekere inkoko uyu munsi turateka inkoko ejo tuzajya guhaha amafi sibyo iyi ni gutunganya cyane sibyo batekere iki n'amagi yego sawa ntusajye kubitekera ikoraho ejo bakakubwira iki amafi none se ko mutitara ngo tujye ku ishuri ntabona ko amasaha yageze ariko papa uyu munsi dufite ikibazo mu ishuri hari umwarimu w'amakara yitabye imana nibwo tutajya ku ishuri ese nshaka n'ibyo nibyo ariko papa uwo munsi nubwo tutari bujye ku ishuri tumusubira mu rugo nsubira mu masomo kugira ngo urebe mu kibanza nuko shaka sinurakaga no kugira ngo nawe uzabe uwa mbere sheri basanzwe nshima imana cyane kubw'umukunzi mwiza yampaye uri mwiza kandi uzahora umpagije ibihe byose guhisha ari cyane ngo kwiga شو نصر هذا الشيء؟ Is it there that is that day which you're not going to live with us? We are together. Okay? Yes. Gusa igihe kizagera dutandukanye mujye kubaka ingo zanyu sinanyemereye ko muzakora mukajya kubaka ingo se icyo gihe tuzaba dutandukanye okay Ma, ibyo cyane kandi ndabyishimiye. sure Yes. Jack Patrick Jack inshingano cyane sibyo sibyo inshingano za mama kubagabo neza mugakora mukabagabo sibyo simubizi ko muzabagabo kubaka ingo zanyu simubizi ko muzamugabo no kubaka urugo rwawe
Okay, enjoy. Ivona! Ivona! We Ivona! Zanira ji.
Karamivana. Ndaje. Njye byanjye ngiye. Njyewe. Ivona ni ibiki? Mumabyuka mu bintu byo kujya mu cyumba. Uyibona muri iyi minsi asigaye afite agasuzuma kadasanzwe. Genda turabisubiramo wowe mu kanya. Ivona. Yvonne, kubera iki sigaye nkubwira ikintu ukora? Bite byawe? Ushaka kumaraho ibintu? Urashirije ibirahura bimenye, abana ntibaryama batariye, imyenda ntushaka kuyikoza mbese inzara za zitononeka. Nta soni umva nkubwire. Ntabwo twashobokana kuko imyitwarire usigaye ufite wagira ngo niwe nyir'urugo. Ubwo amafaranga yawe ugende kuko umaze kuyagwiza. Ushaka akazi ntabwo akora ibintu nk'ibi. Yvonne, ufite amafaranga angahe? Si miliyoni 3. Aya naje kirahuri cyane. Uranyumva? Ibyago bivanze n'agasuzuguro. Twumvikana. Ibyago bivanze n'agasuzuguro ngewe ntabwo gitano. Ibi bitanu igishyikirano. Ibi. Wabizi neza ibyo umaze gushiriza. Ariko ntabwo nabishakaga. Ntabwo nabishaka. Shirije mbishaka. Koko tugeze ku mafaranga rero utangiye kukwerekana ikinyabupfura no kubaha. Kuko ndi kuyagukata. Wabikoraga uzi yuko unazajya ari ugomba kubyonona kwa bure. Aya nayo ibyo buryo umaze gushiririza. Ugenda urya cyangwa usubire. Fata. Ndakubwira umvira mu rugo. Ibintu bitanu kuba usohoka umvire mu rugo irahagije. Uranyumva? Oh, baby, kumva musakuza. Sava. Akumva sakuza gute? Ntabwo uzi ko uri umukristo. Uyu mukobwa uyu ubona agisa. Kumva. Reba ikirahure urya kimenye. Ntabwo urabishaka. Oya sheri. Kumva baby, ujye umubwira amakosa ye. Dore ngaya ndamubwira yareba nawe ngaya. Umva uburyo inzu yavutse kubera ibyo yamaze gushiriza. Sheri. Birariza. Aya mafaranga nayiki? Genda namuhetse nakira ukagende. Nabyo twabirangije. Kuya kwirukana so mu kibazo. Oya. Ntukajye umujinya. Ibyo byanjye yashirije nayo mukase. Ikirahure amenye nakimukase. Ça suffit. Vira mu rugo.
imyenda y'abana hano kamusaba imbabazi ntabwo azabyumva. arashiriwe wese arasuzugura cyane Tumaranye imyaka ingahe? yarahindutse Bakoze ko tumaranye imyaka igera kuri 7. yarahindutse shiri uyu ntabwo ari ibyo usanzwe uzi yamaze kuba nyir'urugo arasuzugura ibyo mu rwego rwo hejuru kinanga n'umukozi gutije ahubwo se yuzuye mfite ntagende tuzaba mu ishuri cyakwamba afata ibintu byawe ugende tujye kuvugana ku byo okay nafata ibintu byagende tugende Mva nkubwire rero kwanza ibya Facebook tuba tubiretse uribuka icyatuzanye hano cyane cyane wowe sinzi ibintu ufite mu mutwe wawe Shakira narakubwiye uriya muntu Karembo. Mambo. Haya. Mimi naitwa Johnson. Asubuhi nimepita nimeona tu napita hadi tumekuwa na wiki moja tuko hapa. Naona tu napita so nikasema hivi nakuta wacha basi tubadilishane majina. Nadhani mimi nimeshasema sijui mwenzangu naitwa nani? Betty. Oh, Betty. Shakira. Sijui kama tunaweza kuongea kwa lugha gani, kama Kinyarwanda, Kiswahili ama Kiingereza. Sijui. Unaweza kuongea kwa lugha. Oh. Lugha ambayo naipenda sana Kiswahili. Bali na Kinyarwanda kidogo sababu tumefanya kazi Rwanda na tupo Rwanda leo. Sema basi tubadilishane maneno mawili pamoja na nini. Sijui Shakira unaweza kunipa dakika mbili hapo pembeni tuongee. So inamaanisha eti kwa pamoja kwenye hoteli ndio maana tuongee. Sijamaanisha hivyo. So nilikuwa nataka tu tuzungumze. Sina hiyo wakati. Shakira Sorry. Okay. So na kibazo mfite ariko kibazo cyanje nashaka gusa kubasura sinzi birashoboka urashobora kumva nimero zawe za telefone. Okay. Okay, naitwa Johnson. Nice to meet you, Johnson. Shakira kweli cyakoze ibintu No! Johnson ndamuzi. Muzi iki? By the way, he's a cool guy. Muzi buryo. Ariko ntabwo agisuzugura buri He's a cool guy. Shakira. He's a cool guy. He's a superstar. I don't mind and I don't care. By the way, ntabwo agisuzugura. Ntabwo namusuzuguye ariko nta nubwo ari ngombwa ko mvugana nawe. Anyway, he's kind. Wansuzuguye kuri yanjye nahita agenda. Donc namugiriye pitié. Kunavuga ati atarira. Ahubwo wamufashije kuko yarara. Anyway, twisubire mu bindi. Okay. Ahubwo tugire mu bindi ushaka.
Ivona. Ivona. Kame? Ora hano hadafunze. Ora hano hadafunze. Umva. Gero ntunganyirize imbuto sha. Sibyo? Utegure ku meza. Sibyo? Umva. Ubanze reka amata hari mu kabati. Sibyo? Ivona. Ikintu kimbona hano. Ivona. Uyu mwenda w'umugabo wanjye wageze hano te. Ntabwo uzi ko wahageze no mwenda. Wizanye kubyo uryamanye nawe ahangaha. Twumvika ibyo mbona niba ari ukuri. Uranyumva? Ibyo mbona aha niba ari ukuri. Uretse ndaje. Ndavuze ngo ndaje. Iyi karisi ni mugabo wanjye yambaye. Sibyo? Sibyo? Ubwo urasobanura uburyo yageze. Urasobanura uburyo yageze aha. Nakurya. Nakubaza iki n'iki? Ikabutura yanjye se. Nakubaza. Uryamanye n'umuyaye. Watinyutse mu isoni bigeze hano. Wowe watinyukiye mu rugo umuyaya koko. Ukaryama n'umuyaya ukizana ahantu hose ukazana ngo ntituryamane. Sibyo? Utamu n'ubwo wamundira abana umusuzananira uburwayi. Usengeni wafunga namugira n'icyuma ndakimutera. Gongo iki? Urko ameshe
Chomo. Chomo. Rame mabuja. Ivana ni he? Ivana cyane gene imodoka cyitse. Ura mushenzi kazi nta nundi munsi n'umwe cyangwa zo kwinjira hano. Yego mabuja twese nzabikora pe. Chérie? Chérie? Kubera yuko yagiye mbaye chérie? Wimbwira nabi nje kugusaba imbabazi. Nukuri nje kugusaba imbabazi. Igihagararo ufite cyonyine ukajya kurana n'ubuye hariya. Mugore wanjye ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane. Satani washutse. Ni satani. Nukuri ni satani washutse ntabwo nzabyumva. Nuko aba kugeza kuri nasa satani wamwishe yavuyeho. Satani yavuyeho. Satani. Bane mu mahoro. Duha n'abana bacu barebe bwiza. Ukirisa urana n'abayaye babyumva ko urana n'abayaye. Ubwo nibwo uri gutanga uri guha abana. Mafu please. Nukuri mbabara ntabwo nzabyumva. Nubwo nakubabarira ni ukugira ngo ntabaze abana banjye. Uranyumva? Ntabwo ari nambabariye. Uramubariye. Nukuri mbabara ntabwo nzongera. Please, never again my wife. Imana yonyine ntabwo nzongera gusubira muri siyansi. Imana izabaho umugisha. Bagiye muri salo. Sibyo? This the remix, yeah. The remix, yeah. So fly. Akon, P-Square, Mr. Maybe, Convict Music. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind. It's your seduction that makes sure that we stay in line. Sexual corruption, cause I'll kill anyone for your time. Yeah. Even though I make real dough, you're the reason there'll be more, yeah. Yeah. Even though I got much more, I don't mind if you chuck my money. Chuck my money. Chuck my money. Cause I don't care. Chuck my money. Chuck my money. Chuck my money. Cause I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. Cause I get to plenty. I don't care. I don't care. I don't care. Girls, they love me. He get this fine lady, her body na die him one baby. We're supposed to live like family. Hey, I know the lie. There's nothing stopping me. She dey feel my swag and I get money. I dey try my best to be somebody, cause I'm living life. This girl they make me higher. I dey feel this baby. You no go believe this girl na die. If you see this baby, then I'm saying she must chop my money, chop my money, chop my money, cause I don't care. Chop my money,
harya bamwe mwitwa Shakira yitwa Miguel Miguel Karabuke ariko nkora Kacyiru nkaba nishimiye ko mumpaye ikaze yo kujya mu Rwanda mbabarira Rwanda mwizera nawe tubashe kurebana neza sibyo uzimwinjira hano aritegereje abakobwa beza cyane birantangaje kuba muno muvuga ikinyarwanda abonaga muri abanyamahanga barahari ku mwebwe murareba mwinjira nari nicaye hariya batambutse mbareba nifuza kuza kwicarana namwe ninjiye mbareba aho nari nicaye hariya ariko muri beza cyane tujya kugenda mbabare muhereze nimero yanjye isongera ariko abagabo muri Kigali barazi ikibazo kimwe ari ufite amafaranga ntabwo yizera ngo yigirire icyizere ariko se nkuriya nawe ubwe ntiyifitiye confidence ngo twebwe twavugana nawe ibintu byinshi shekara nawe ntukansetse none se urabona yaburiye hehe ndakuzi It's the remix, yeah, the remix, yeah. So fly. Akon, P-Square, Mr. Maybe, Convict Music. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind. It's your seduction that makes sure that we stay in line. Sexual corruption, cause I'll kill anyone for your time. Yeah. Even though I make real dough, you're the reason there'll be more, yeah. Yeah. Even though I got much more, I don't mind if you chuck my money. Chuck my money, chuck my money, cause I don't care. Chuck my money, chuck my money, chuck my money, cause I don't care. I don't care, I don't care, I don't care, cause I get to plenty. I don't care, I don't care, I don't care, girls they love me. It get this fine lady, her body not die him one baby. Who's supposed to live like family? Eh, I know the lie. There's nothing stopping me. She dey feel my swag and I get money. I dey try my best to be somebody, cause I'm living life. This girl they make me higher. I dey feel this baby. You no go believe this girl not die. If you see this baby, then I'm saying she must chop my money, chop my money, chop my money, cause I don't care. Chop my money, chop my money, chop my money, cause I don't care. I don't care, I don't care, I don't care, cause I get them plenty. I don't care, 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 cause you know the empty. Hey, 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 it's Mr. Maybe. The love me get for you, not Jackie Chan. Somersault and stunts for you, you know I can.
farabalẹ̀ kó má lọlẹ̀ ọmọ ẹ̀lẹ́ agẹ́ pẹ́pẹ́ jẹ́ ń bá ẹ sọ̀rọ̀ kí ló ń ṣẹlẹ̀. If you see her eyes, yeah. You don't go believe she's looking at me. Right eyes. If you see this baby, then I'm saying she must chop my money, chop my money, chop my money. Cause I don't care. Chop my money, chop my money, chop my money. Cause I don't care. I don't care. Don't care. I don't care. Don't care. I don't care. Cause I get. Oh, basi nipe dakika 2 nakuja baby. Nije nikutoe maji. Baby nakuja. Nije nikunyanyue. Dakika 2 nakuja. Sawa? Okay. Sasa kuangalia chakula. Kipo mezani. Nipe dakika 2 nakuja. Please baby. Okay. Baby, nimeona leo mpea chakula kitamu. Baby. Lazima nikuandalie chakula kizuri leo. Good appetite. Okay. Thank you. Baby, unajua wakati nipo hapa kwako najisikia kabisa nipo na tabasamu zangu. Wakati wote nilikuwa natamani sana nipate mtoto mrembo kama na wewe. Jamani. Hivi kweli mimi ndiye mrembo kwa hii randa yote? Warembo kama na wewe ni wachache sana. Na kila mara nikikuwa karibu yako sana ninapata tabasamu. Napotizama urembo wako baby. Baby hutakuja kunisaliti wewe kabisa. What? Baby naulizia hutakuja kunisaliti? Siwezi. Baby, haya ambayo unayasema ingilikuwa imetoka moyoni mwako, isitoke mdomoni pale baby, itakuwa ni vizuri sana. Umeelewa? Nikuelewa. Hai. Baby, nakupenda kabisa. Nakupenda baby. Wewe. Karibu tena basi. Baby, hawa ni watoto wako? Yeah, wale watoto wangu. Na ndio maana kila mara nakuwa nataka sana kuja kulala hapa kwako sababu nakuwa unapendeza kitandani sana. Faida yangu. Haya. Baby. Yes. Basi ngoja kalale. Haya.
Sema basi. Uongo tena gani? Nakwambia kweli. Unajua. Ninapokuangalia najisikia nimepoteza hata. Yaani sifikiria hata mtu mwingine. Ndio maana nitaweza kuambia kitu kimoja. Haya mapenzi ambayo unanipa usije ukafanya hivi. Kuniumiza moyo. Kwa sababu gani? Sijui kama nitaweza kupata mwingine mwanamke ambaye ataweza kunipatia mapenzi kama na haya. Umeona? So na baada ya hapo tena nimekumbuka kwa sababu mamangu aliniambia siku moja. Kaniambia mwanangu Johnson, mwanamke si nguo ya kubadilisha. Mwanamke si nyama ya kupiga. Umeelewa? So mpaka leo nimeendelea kumfikiria mamangu alivyoniambia, na ndio maana leo wewe nimekuchukua Shakira, sitawahi kukupiga bibi. Ama sorry. Oui. Yes, Betty. Hi. How are you? I'm fine. Korusko naje. Karibu. Sava. Vite. Sava. Amakuru yawe. Vite. Mana, Shakira ntabwo wari umumbuye. Shakira. 2 glasses. I think it's a 3. Na nani? Namgenzo. Mana yanjye biteze. Nziza. Mvamina ndimbukumbuye. Mbabarira dusohoke. Yawe, ntabwo ndi mu mood yabyo. Habe na gato. Please, mbabarira, please. Kubera iki? Hari umuntu utegereje? Oya, arikerega. Hari ukukura. Igenda bikuvamo. Shakira. Sigaye unangaza mukabyara ndabigira gute noneho? Surprise gusa. Surprise. Who are you? My friend. Somehow, but I'm fine. Let's go out. Please, mbabarira. Shower You girl, I'm not in the mood. Why? Please, can you do this surprise? Acha. Ariko nutamperekeza ntabwo byumujyana. Surprise mesti. Urayibona numerekeza. Umva shashaki. Mfite hari ikintu wamenyereye. Iki utanzaniye. Kimeze gite? Warakibagiwe? Igihe nari ndi hanze. Shakira. Miguel, tambia kwa umwibagiwe noneho. Niko ubonye ko ari sugar daddy. Let me tell you. Please don't talk about Miguel again. Ntabwo nzongera kumuvuga. None se ninde utegereje? Johnson Shakira. Kishims. Chuma! Fungo.
Ego padiri. Ngwino. Muranchaka? Kahore yari mumbi. Cumi. Ndagusabye utubwize ukuri. Nukubera kibona atakibaho. Ivone uramuzi. Uraba ugiye kundo. Ivone. Cumi. Nuti. Ego. Umva mwabana. Nimba ari abatumye umuze mumbaze bitabari. Mugende kandi muzongeye kumbaza ubupfu nk'ubwo ngubwo. Ivone cyagiye bashaka kundoga kumba ari kugira ngo umahanga humure amafaranga wagavuraga ninjye usigaye nyaryo ubu ngubu ubu si noneho uraregera nde cyagiye Daniel aranuka wowe winjira Daniel arambwiye ngo uzibeshya ngo ukata nzajyana nawe do inzira yakubuzanye ngiye bu kwaheri umva uticara hangaha hano si iwanyu hano haba gukora urumva umva nona singushaka na hano kwanza inzira guciye niyi inzira kuzanye niyi okay twagiye bye bye Nilikuwa nataka niondoke saizi kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye tunafanya naye biashara, so nilikuwa nataka nipende nikamuone tu kidogo. Bebe, utaenda tena? Yes baby, tafadhali baby. Hivi bebe, unakumbuka jana nilikwambia kuhusu pesa? Sijui nakumbuka, sijui sijui. Yeah. Baby sijali. Mimi nitakupatia pesa. So kwanza hapa nina pesa ndogo. Pesa ndogo? Nina 100,000 tu. Hivi baby,
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Una laki moja? Yes. Laki moja, sivyo? Umelala hapa. Unakumbuka? Nimekupikia. Yaani baby, nimekushika vizuri kama unavyo na wewe unavyovijua. Sivyo? Basi unaweza kaniambia tu na laki moja. Laki moja haitoshi kwangu baby. At least ongeza. Shakira reka nikubigira ikintu kimwe, sibyo? Ndabazi mwebwe ya nyumba y'Rwanda. Noneho narakubwiye ngo mfite ibihumbi 100. Watangiye kuvuga iki? So baby, yani mimi kukuja hapa ni kusema kwamba nimekuja wewe unafanya biashara ya mwili? Ama mimi niweza ni mapenzi? No, sio biashara. Lakini mbona nimetumikisha pesa zangu? Baby, nimenunua chakula, nikakupikia. Nimenunua chakunywa. Si uko unakunywa whisky hiyo? Kwani wewe ndio umeleta ama mimi ndiye nimenunua? Lakini baby, mimi nimekwambia, nina laki moja peke yake. So baby, nakwambia nikupatie laki moja, wewe unaanza kuleta mambo ukataa. Yaani baby unafanya biashara? Kwa kweli mimi sikuwa na wazia kwamba unaweza kuzungumza maneno kama na haya. No, just nimekuomba like my friend. Sio kusema ati sio biashara. Mimi ninafanya biashara kwenye nyumba yangu. So kwa nini unaanza kuniambia kwamba laki moja ni pesa ndogo? Sio kufanya biashara. Lakini sijui kama hujanielewa. Nilikuwa na pesa ndogo, nikazitumikisha ili unikushike vizuri. Sasa mimi nakuomba pesa, unaniambia eti hauna pesa. Na ninajua unazo. Hiyo kitu ninajua. Baby, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii yote nimeona kwa sababu nimeshasikia habari zako kwanza. Wewe nimeshasikia habari zako na ndio maana umeshanga pena vile vibaba vile mna pesa. Nimesikia habari za Migeri wewe. Nimeshaisikia. Ni kwa sababu gani? Nibyo wabitangiye kubera njeo ni munyamahanga niyo mpamvu watangiye mwebwe ndakuzi. Baby kubera iki uratangira ibintu byawe? Igihumbi 100. Eti mambo ya nani? Baby, unaweza ukaniambia vizuri eti mambo ya nani? Huyo Miguel, sijui Miguel ni nani? Baby, sikuja hapa kurudilia mambo. Sawa? No, nilikuwa na nimejua. Nimeshakugundua tayari, nimeshakugundua na mambo yako. Sasa baby nisikilize. Sawa? Kama utaki wewe bishana, ndeka nje na akili. Baba lilo. Unaenda? Baby, ndakuzi. Sibyo? Njoo na gari Miguel. Urumva? Narakubwiye nifite 100. None watangiye kumugiriye. None ndeka nigendesha. Eti wewe hauko Miguel. Ngoja nje nikwambie. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Let me come. Komanda. Njoo nikuonyeshe kidogo. Namona huyo hapa. Sitaki kitu chochote kwenye mwili wangu. Baby. Si. Usiongeze tena kuniita baby. Baby, please baby. Usiongeze tena kuniita baby. Please, Nimefanya nini baby? Baby, please. Toa vyote. Baby, please. Baby. Ndio hayo unanionyesha leo baby? Haya kabisa baby. Toa. Baby. Nakuomba please nisamee mpenzi wangu. Nakupenda bado mpenzi. Ningali nakupenda Shakira. Haya ndio nataka unifanye. Sasa unamaanisha nini haya? Shakira unamaanisha nini? Shakira. Baby, naomba baby. Usiniguse, usiniguse. Baby Shakira. Jamani, usisamee. Acha wewe.
umva bose mbabarira sheri mbabarira kabisa sheri mbabarira sheri nibigibi Shakira toa nje Shakira toa mjinga Yes, Betty. Betty. Ninde uri gusuza? How are you? Who are you saying hi? Me? Narabibonye. Ibicho wabonye? Ibicho wabonye? Ubushize inza. Sasa Shakira uri inshuti yanjye kweli? Uri inshuti yanjye? Habaye iki? Narakubwiye ibintu byose. Mubwira ikintu cyose twakoze. Mubwira aho narindi hose. Wowe nande? Njye na Johnson. Narakubwiye umukunde hakiri kare. Ntiwabikora. Ubonye nangiye gukundana nawe, sasa nibwo wibutse ibyiza bye n'ibyo yagiye gukorera byose kugira umukunde. Umva nkubaza akantu. Warambwiye ngo mukunde hakiri kare. Hari deadline yari iriho kugira ngo umukunde imbere. Kugira inshuti nkamwe. Friends like you. So what do you mean? Person. What do Those you are mean? the kind of dead person. Okay. Let me tell you, girl. You want to talk about Johnson? Handsome guy. Handsome guy. Wabibonye kuko nyuma namaje kukubwira yuko turi kumwe. Nibwo wabibonye? Ntabwo aribwo nabibonye. Shakira nagukoreye iki? Let me tell you. Nagukoreye iki kugira ngo ubinyishize bira byose? Uzamubwira kamwe. Ntabwo aribwo nabonye ko Johnson ari mwiza. Wowe nibwo ukimenya ko nakundanye na Johnson. Ariko yagira ngo abanza kurebe. Urumva neza? Wari uri mu mutima we. Iyo ndaya nkamwe nuko mukora. Ni wowe ndaya. Sasa hano hahindutse inzu y'abagabo bananirana n'abagore babo. Ndagira ngo mubaze ikibazo. Kugira umbwire gutyo. Uhaburiye bangahe? Shakira. Uhaburiye bangahe? Friends like you. Birambabaje cyane. Reka nkubwire ikintu kimwe. Birambabaje. Cool down. Hano nturi wanje ushaka kureka nkakubwira. Warangiza ukagenda. Iyi nzu yubatswe n'Imana cyangwa yubatswe n'abantu? Yubatswe n'abantu. Nanjye mfite wanje. Mva nkubwire ikintu kimwe. Ntushake kumbwira gutyo. Reka nkubwire icyatumye Johnson agucika. Nanjye wazaga iwanje. Urumva? Reka nkubwire ikintu kimwe. Johnson impamvu yagucitse ntabwo nishingiye abakobwa batazi gufata neza abagabo babo. Turumvikana? Ushobora abagabo bananirana n'abagore babo baza kwa Shakira. Shakira yahindutse gutoza abantu. Mva nkubwire urareba hari ahantu winjiriye uza hano. Urabizi iki? Urareba hariya winjiriye uza hano. Iyi nzu ni ukunyanduza imico mibi. Urareba aho winjiriye uza hano. Ndagira ngo aba ariho winjirira usohoka we mushinzi. Shit. We maraya tu. Ngo akantu nakubikiye se. Akamahoro. Dusangire. Cheers. Birute kazi. Sheri, kare ntabwo wamagaye wanga kumwitaho. Nari ntwaye imodoka. Ugira ngo nkwitabe polisi nshyira 150. Twari kuyishyura ariko ukamvugisha. Ariko ndi mu nzira nda nta kibazo. Okay. Ngaho urabyemera. Sinzi se. Ahubwo sikarakaye nakuzanye. Agashyize mu modoka yawe. Nagaze. Ni wa mungu waze kuza kure. Ni surprises? Yes.
nari ngukumbuye. Icyo washaka cyose nzigitsoma. Amara kumwe. Icyo washaka cyose. Shema. Ibi ngibi ubamo uvuye ku mukozi inama uje ahangaha. Aya ni amasezerano wambwiraga. Yego. Aya ni amasezerano wambwiraga. Uyu muntu yarakubeshye ko ari umusore. Ese wabana banjye. Ndakwinginze. Ibabaza abana banjye. Komando? Ndakwinginze. Komando? Yes, boss. Uzabona uwawe se. Uracyari muto. Mbara ibabaza abana banjye. Ndakwinginze. Soka. Tok. Hadi. Soka. Sheri, ni iki Sheri? Shakira, kwa nini unaamua hivyo kuifanyia hivi vyombo? Shakira, kwa nini unafanya hivi mpenzi wangu? Unabadilisha ngome kama nguo Shakira. Inauma Shakira. Ah!